Satu, dua, angkat. Beda Kulon Pajang Kaler, sané perlu kangin Pajang Kaler. Nyantos, nodil, ri Kanjeng Ratu Samanika Kaduran Tegal. Malih jebos, ri sampun Ratu Lingsir malinggih, irika wau raris kalaturan antuk Ratu manca-manca tamu. Angkat, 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 angkat. Bantu, bantu, jadi bantu, bantu. Ayo, ayo, ayo. Ayo, ayo. Malih pisan titiang nunas ring pengurus Ratu Manca. Oh, di lapang, Pak. Tuan puniki muatang ke. Belakang, belakang, bantu. Bantu, bantu, belakang. Halo. Agak mundur, Pak, lanang-lanang ini maju. Ada, ada, ada dia foto. Itu keluarin dari foto aja. Tadi foto aja lah. Oh, nah, nah, nah. Nah, nah, jadi foto aja. Ada dia foto itu, ada. Arjuna, panah punika. Satu, dua, tiga. Dugas mas anak ini, ané malu ini. Kétanya Tuhan. Aku itu. Waranugrah. Duaning pinaka waranugrahan pacang sida lantas agung ring singasanané. Niki yang punika tekén ngami déwa. Kué dang paranat. Nararis katahan para agung. Agung ané ento patut lantas aman. Kéné Prabu Benyanding saha prajuritnyané makejang. Ané mundur Ratu Payasan. Mangda upacara-upacara magenah ring ungkur Ratu Payasan makasami. Upacara punika genah ring ungkur. Ngastawayang isyarat Déwané kabiséka Ratu udah kating wibuh. Mihati. Kala ditu risampun rauh lantas para ratune ring patut nyingakan para putrine sane patut pacang pilihang dewa. Sing sayu durus laris pilihan punika Ratu Putri. Lakon Raku. Sang Hyang Adi.